Sano sam? Ya. Khawutsho kakade ngibani crush yakho? Ayibo. Kube kwathina ngapha kuwena intyatyambo ndibuza indaba ye-crush ngoku. Wena ngubani yakho i-crush? Sondibuza indaba ye-crush ngolani. Okay ke. Mna eyam i-crush nguChris Brown. Uyamazi Chris Brown? Ewe ndiyamazi uChris Brown. Chris Brown madoda. Yam i-crush ke. So ngubani ke yakho ke? Sendiyitshilo yam. Yambona uzizipho lo ezimva kwakho umntana wena. Yandiphambanisa mntwana. Yiyona crush yami ke. Yazi xa ndimbona vele ukuthi mandiphambane nokuthi mandirheyise ndiphambane ro xa ndimbona. Ndiyakwazi nokuzibamba. Heyi, ngakulinga undiphambanise mna. Yandiphambanela kanti ngoku. Yibo. Yabona untyatyambo fasiwanomsindo njengoku. Undavela sekuphambanele nje madoda. Benguwe nje ovele nale nto ye-crush ntontoni crush wena crush ophezulu. Hey bu. Kakulinge. Awuzakalisa mna. Cimanisa uthi izifeze zitheni uthi ngiciba izifeze zitheni na? Khawuqhubeke ngokubiza igama ulibizayo. Qhubeka libise lonke ngoku. Bebanze kwenzani? Qhubeka ngontyatyambo qhubeka. Andoni uqhela abantu kakubi wena. Qhubeka sisi. Qhubeka.